Roslin Singnarpi Corona Covaxin kache-endun pen keso kepangji. Kardom, pini neli LK News Karbi Anglong thanponji abangphu Thari Sabinong Teron, non birta angton pen arjupon ik tha. Roslin Singnarpi alangli December 10 arnisi bangso Corona Covaxin kache-endun. Labangso Covaxin first dose lang pusi pherangke atum aphan nangchethandun. First dose ke-en aningve pen akeng keso aphu karting, aning keso lapen aning vanglirlir lasonsi pangji-idetlo. Lapen lapu barpi barso kachetiji aphanta monit ripon nangji. Lapen ke an e-om kecho abangke LAMPS along sang akejoi pen longdun bom pulisilo. Setame se kachelangji aphan abangsi kasiksak thetan anlo. Lapen ke osomar ta banghini do setame bihek haklang. Lapen ke Roslin Singnarpi achor Kamson Terang setame akeng ta tekokjok pen ke chongdat chotelo ta katikuk dokoklo. Lasi local MAC, KAAC, Forest Board Chairman Richard Tokbi aphan nangraptha pusi kerap kachohang. Jongsi alangli non nangraplo pulote mo apor ahut ke nelitum ta nangcherap nangchetodunji pusi kesodet abangpi pen ningjepon. Pen nangrap vekpo pusi aning chepathepon lapen ke tovar setame cholangdinglo pusi choningripon. Kaziranga pen Thomson Terang, Lutikimi News, Karbi Anglong. To neli nangli keso, komantu pensi keso iklo, so nangkethan ikji ma? December 10 tarik pen biji enlo, anke puthot arni pen isophit lo. Kopi abiji lo ke-en ke? Corona biji. Corona biji. First ma second si ke-enlo? First. First. Ante second en iklang ma? En la. Oh, la first ke-en pen ta nangli lapuson keso pangji longloklo? Kalang. Keso pangji kopuson lo, dam un-e pin ajat ma? Kalang lo. Nangli phu ke ante? Neli phu ta arting lo. Nangli phu ta artingpik. Lapen ke kedam un-e ke nangli keng si keso? Keng. Nangli keng si keso di. Ante laso biji ke kache-endun ke konat lo, nangli kedam ke? Pine Teron arong. Teron arong di? La ko-an atarik, December 10 tarik. Endet pen ke non puta nangli thur un-edetlo? Thur un-e. Lason kamjam, lason lang kesok, nang an ketun lason klem un ma tangte? Bor-ilo. Bor-i bomlo. Ante osomar ke bang an iklo? Osomar ke banghini. Te nangli men ke? Neli men ke Roslin Singnarpi. Roslin Singnarpi di. Nangli hem asor amen ke? Kamsing Terang. Oh. Ante nangli kopilo puji la Duarbagori MAC non kedobom kekhibom akehai Richard Tokbi aphan kopilo nangli kerap kachohang ke? Chohang mate pine lo. Lasi chelangji aphan si choningri no. Oh, prapjin pen nangpi asonte? Kalang lo, prapjin pen nangpi asonte pu jalo. Oh, prapjin pen nangpi asonte nanglitum sitame mo apor ateng pen nanglitum ta kacherap chetodunji aphan si nangli ning hang pu jalo ma? Kalang lo. Tangte non ke nangli akehelo pini ne dam un ma? Un-e. Un-e pin di? Un-e, theng lang ta dam un-e lo, kechonam dunlok lo. Kechonam dunlok lo. Ante kechojun ke kopi koson lo ante nanglitum hem sok sang do ma? La control sang cho-endun bomlo. Control sang cho-endun bom si nanglitum lapu cholong bomlo di? Cholong bomlo. Lasi prapjin pen la mo pen pubom akehai Richard Tokbi nangrap asonte biji hong adam. Kalang lo. Biji ahon dam aphan nangrap te pu jalo prapjin pen. Kalang di. To, to, cholo, cholo lo. Labangso APHLC Foundation Day katalondun asai kedengpon along chepahemphupon lake Duarbagori APHLC President Mondor Sing Ingti pensi chepahemphupon. Penke labangso along puthot Mondor Sing Ingti pen pensi flag hoisting ponthu. Lapenke lapu corona avur kedokok pen ajok constituency tin alongsi Foundation Day katalonpon nangkoklo puta ningjepon. Penke pini bang 20 sose armu si nelitum chetongchotlo puta President Mondor Sing Ingti pen ningjepon. Penke nelitum rong arat atum aphan ke hanghedetlo puta ningjeponthu. Penke pini ingsamjin pensi pachunpon pemelo puta birta ripdunlong. Kaziranga pen Thomson Terang, Lotikimi News, Karbi Anglong. APHLC long live! Long live, long live! APHLC long live! Long live, long live! APHLC long live! Long live, long live! Sixth Schedule long live! Long live, long live! Rong Asar long live! Long live, long live! Rong Asar long live! Long live, long live! No Autonomous State! No rest! No Autonomous State! No rest! Hemprek longle tik! Netum sangse! Hemprek longle tik! Netum sangse! Yo, clear mu. Non ta aji ver na ko ye. Aji ver ni kalon ta. Yo, akeng ang klang ke. Akeng klang ke lo lagi. Ulan. An. Logo pen, amonit a-face pen. Akeng kali. Ano choklo yo, clear lo lang ke. Te ba on. Ang de mask sing than, punano kan bonai tha. Ali. Ola am ang am pule na de. Chalo ma. Pi Karbi Longri pen News Fast. Daily Cast. Daily Cast. Chalo ma. To pini nanglitum labangso APHLC Foundation Day aphuthak kethe thini than ta. To cholo lo, nanglitum Karbi Longri pen la Telecast channel pen nanglitum dak nanglitum APHLC Foundation Day along na ketalon along nangchumri dun apot nanglitum aphan suri suri kardom pajir-iklo. Lasi pini nelitum Foundation Day ladak 26 nong Duar Bagori along ketalon ke lahenlo. Nelitum ahokpet abang ke pini ason son abang ke nelitum adim aklong kejongpon ke Vothatlangso. Sitame laso corona pu avur akrem pen ajoksi mane monit suri suri chetong longle pu ajoksi mane nelitum adin atarik kejongpon ateng abang ke nelitum postpone pen, postpone pon un-edetlo. Lasi nelitum la tarik 21 la Arkoi chiklo abang ke aningkanvang sitame nelitum pa talon ponbom, lasi pining an abang ke ningkan phli kechoklo. Nelitum ahokvek mo pen neli pulo, Vothatlangso si nelitum adim aklong jongpon. Sitame hadak suri suri monit nelitum pini son son kechetong longji pulo, sitame chetong longledetlo, isi ning duklo. Si bonsitame nelitum pini a constituency tin along nelitum a president J I Kathar nangpingkhat ateng pen nelitum constituency tin along pini nelitum la 26 nong along sitame APHLC Foundation Day nelitum talon pon-iklo, ingsamjin pen, pen monit atum ta chingrum-o longle pusi dak nelitum ta chingrum-o-edet si mane leadership si nelitum chehang-ik chotlo. Tangte nanglitum pini labangso ketalon along PCC ko-an bak chetong-iklo? Nelitum PCC pu system abang ta nelitum chehang damde, muthe la leader area tin pen nelitum leader si chehang-ik chot. Pini la Foundation Day ketalon pon abang ke. Lasi nelitum la non January pen si mane nelitum ako la January last along pen si nelitum area tin sitame nelitum ako CVC dam-ikpo. Athema nelitum along non kevangji atum dopik, nelitum aphan nangkepha atum si onglo. Ingdeng phli APHLC asong amahang kethe katalon pon amei chengche aphrang APHLC Mahamaya President Mongol Sing Teron ahin pensi APHLC alama pangjar ponsi Karlitang Ru Semson Sing Ingti aphan kachikimo amilur Khursing Timung pensi milur kai ponsi mei along mei chari pon mei hemphu Mongol Sing Teron ahin pensi mei chari pon. Lapen alohi pachini pon Bura Sing Timung ahin pensi pachini pon. Ingdeng phli APHLC asong amahang kethek arni katalon pon arni Virvar Govt polling station lapen Mulajan polling station kaparlo pon don 54 sose ahemtun atum BJP, Congress lapen ASDC asong che-o ponsi APHLC asong along chepa-okdun. Bangso amei along manpeng pen kachetongdun Howraghat LA General Secretary Ruby Singh Ronghang lapen Central Committee General Secretary Sarkiri Rongphar lapen Central Committee Organize Secretary Hursing Timung lapen Central Committee Rajesh Timung pen chenglok APHLC asong along ning kachethe atum chetongdunsi ingsamjin pen ingdeng phli APHLC asong amahang kethek arni alir alon pen talonponsi Mulajan polling station ahin pen Ritnong Chingdi lapen Klimsomar atum pen kekan kelun parjuponsi alir alon chepipon. News report, Lutikimi News, Karbi Anglong. Supreme Court pen tame order pilo. Nangtum ke, nangtum dak Mahamaya aphan nangtum ke, nelitum Hemprek nangji. Police ta pherere, army ta pherere, Covid-19 ta pherere, komat nangtum ke, army joto. Nangtum aphan nangtum ke hai lo. Neli ta ekdom ning pini pen ke di. Neli kila kila, gitu. Kaike abang ke neli matha ko na, hai to rong na jiko. Lungsing mana hai mana na pun itu. Kita pun ke doa na asang bang jawab bang. Lo belum sudah kita jiko. Pen alangli, amila ni ke di meeting ni. Nangtum mane mane tu putih yang dang dang apa ni? Lasi, neli mo hilang bom nang, neliphan neli putih, neli thore lo, neli pan lo. Alo, pini APHLC ingdeng phli sorni tahun pun mati kita kakwa mati sengkumpu. Si bangso phli katalon pon ahokpet abangke Voithalangso along klam alongsi biji pulo tame COVID-19 aputhak government pen chepangdak pon army chetong long-o-e pu hukum kipi ajok nelitum APHLC Central Committee ahin pen puthot directive nangpilo, constituency tin la foundation day abangke chair chur rep nangpo, chetalon nangpo, pusi laso directive nangpilo, sitame pini dak kadokave APHLC Mahamaya team atum chepaduk chepalang pini bangso asai mesen pen nelitum pachun ponlo. Lapen ke dak pini methang Karbi akhei do-an product pen tame nelitum Karbi kurusar atum pen sitame arnam ahin APHLC akachesong mate inglong aso aphan nelitum cherai ponji laso ahin pini hanglo. Lasi APHLC amahang apathek pon nangkok kele ke solangdo Karbi arat sitame chinilo. Nelitum Karbi Anglong political party. Lasi media korte atum aphan neli choro parpiklo, neli thangte rang apot, ansi si nanglitum along tame jakong thekthena. Si nelitum sitame, pakanji pen sita nelitum ingdeng phli APHLC amahang kethek nelitum sitame talon ponlo, mesen pen, aphan pemelo, lapen ongdung pen rat atum vangsi nelitum aphan bo-an pidun ba. Lasi rat atum aphan sitame nelitum ning sanglo. Lapen neli kihek pen ningjeji ning hang, labangso ketalon pen APHLC batai PM hang kethek pini ketalon pini ning hang lailo. Bang Assamese atum ta kipu, nasibon najon sikal khon beya pusi bang kipu. Ta mane, la non kedobom a-ruling sorkar ate. Mane, Sixth Schedule ke thekthedet apotsi, Sixth Schedule ateng pen keklemle ning hanghedet, kachinine apotsi, lake Sixth Schedule ke heno pusi latum. Lasi neli choningri ning hang BJP along kedo Karbi Anglong CM, EM, MP atum aphan nangvanglo, nanglitum ta, la Bijoy Hanseria le nanglitum aphan nangthan son ta, labangso Sixth Schedule along nanglitum ta kachini. Athe ke nelitum Karbi atum nanglitum si kachini bapanglo. 44% kan bukan nanti si chini orang. Laso apotsi itum Karbi akhei dengan jata longledetlo. Lapen nanglitum masi pulo je Assam State along ke itum ke Pini abirta ke la-ansi kangton pon-iklo, lang-ik bom tame LK News Karbi Anglong.